Gentil le chat, gentil. Je te tiens. Aïe! Quelqu'un a dû lui faire peur. Marcus, regarde. Viens ici, petit. Allez, viens. Et maintenant? Oh! Je reviens tout de suite. J'ai l'outil parfait pour m'occuper de ça. Je vais utiliser la pelleteuse de Ruben. Regarde. Pelleteuse. Attrape-le, Cathy. Super. Il n'en manque plus que 3. Les autres doivent être quelque part par là. Oh, il y en a un autre. Je m'en occupe. Ouvre. Je vais la voir. Je vais la voir. Non, c'est moi. Je l'ai, Cathy. Rentre vite. Il m'a eu. Oh, ça chatouille. Là-bas. Attends. J'ai exactement ce qu'il nous faut. Je ferme pour être sûre que tu ne te sauves pas pendant qu'on cherche tes amis. Marcus est sur le coup. Filet. Je te tiens. Oups. Oh, je suis désolée, Cathy. Filet. Ça va aller, Marcus. L'essentiel, c'est qu'on l'ait eu. C'est vrai? Je veux dire, en effet. Et voilà, petit chat. On en a 2, il en reste 2. Là, c'est la petite chatte. Paré ou pas, je me lance. Waouh! J'en reviens pas que Marcus n'ait pas voulu venir. Viens par ici, ma jolie. Allez, viens vite. Oh non, la planche est en train de prendre le large. Je m'en occupe. Sois prudente, chatounette. Tu risques de tomber. À vos marques. Prêt, plongez. Salut, ma jolie. T'es prête pour une balade? Propulseur. Je te tiens. Plus qu'un seul chaton à trouver. Cathy, regarde. Il est là. Oh, allons-y. Oh, il est monté très haut. C'est une mission pour ma grande échelle. Déploiement. J'arrive, petit chat. Je vais t'aider à redescendre. Oh oh. Oh, on dirait qu'il a peur. Que vas-tu faire maintenant? Je ne vois qu'un seul moyen pour pouvoir le rattraper. J'espère que cet équipement sera adapté pour l'occasion. Tu es bien sûr de vouloir voler jusque là-haut? J'en suis certain. Elle. Paré au décollage. Oh, aïe, sois prudent, Marcus. Je vole. Oh, je sais voler. J'y suis arrivée. La nuit dernière, j'ai rêvé que les chats savaient parler. Trop bizarre. Vous entendez? C'est quoi ce bruit? Hein? On dirait Marcus. Il a pris mon équipement avec un tout petit, tout mini joli chaton. Waouh! Trop bien. Attrape-le, Cathy. Hop. Je t'ai eu. Ryder. Marcus, tu as réussi. Tu as sauvé les chatons. Ils te remercient chaleureusement. Quand vous avez un problème, la patte patrouille vous vient en aide. Très bien, les amis. Maintenant, on se disperse. On y va.
chose! L'arbre le plus haut de la jungle, c'est un super endroit pour un perroquet. Rouf, rouf! Échelle! J'étais sûre d'avoir vu du rouge. Oh, c'était juste une fleur. Mati, reviens! Un truc rouge. Trouve-moi un truc rouge. Hein? Ça, c'est pas un perroquet, c'est un joli petit crapaud. Allez, cherche! Oh, du rouge! Marcus, aurais-tu perdu ton casque? C'est Mati qui l'a. À chaque fois que j'essaie de le récupérer, il me lance une banane dans la bouche. Oh, tu vois? Ryder, j'ai un oiseau rouge en visuel. Oups, c'est pas Mathéo. Ah, l'aigle! Wow! Manœuvre d'évitement! Stella, est-ce que tout va bien? Oui, mais c'était moins une. Attends une seconde. Mathéo est un perroquet bleu et rouge, c'est bien ça? Je crois que je l'ai trouvé. Il se dirige vers le temple en ruine. On arrive, Stella. Ces vieilles ruines sont vraiment effrayantes. J'ai l'impression que quelqu'un nous regarde. Ah! Hé! Ce casque appartient à Marcus, Mati. Mathéo! Ça vient d'en haut. Si seulement on connaissait un chien capable de grimper sur le... Toi, comme moi par exemple. Mathéo n'est pas de ce côté. Je redescends. Il est forcément quelque part, Marcus. Regarde bien. D'accord. Je vais aller voir. Mathéo! À l'aide! Allez, approche, Mathéo. Tu es sauvé maintenant. Oh oh! Attends! Mathéo! Marcus, t'as du nouveau? Je l'ai trouvé, Ryder. Il est juste parti de ce côté. Ah! Il y a un œuf. Ouah! Je sais pourquoi Mathéo ne veut pas partir. Regarde. Quoi? C'est une femelle? Ah! Non, Marcus! Ah! Je te tiens. Bien rattrapé, Carlos. Tout va bien, Ryder? Oui, mais j'ai besoin d'un petit coup de main. Chase est sur le coup. Vous voyez? Rien de plus facile. Merci d'avoir retrouvé Mathéo. Lui et... Enfin, elle et son nid. Alors, Mathéo, c'est une fille? Et une maman? Peut-être que je devrais l'appeler Mathéa. Elle ne veut pas laisser son œuf tout seul. Je vais rester avec elle sur le toit pour assurer sa sécurité. On va tous rester. Cet aigle rôde toujours dans les parages. Voir Monsieur Porter jongler avec ses délicieuses tartes me donne faim. Moi aussi. L'année prochaine, on devrait organiser un concours de mangeurs de tartes. Bravo, Monsieur Porter! Oui, vous n'auriez pas pu mieux viser. Sacré numéro! Vous pouvez applaudir très fort Monsieur Porter qui nous a encore une fois épatés! Et maintenant, c'est au tour des rockers de la Pat Patrouille! Allez, les amis, c'est à nous! Dépêche-toi, Ruben! Pile dans les temps. On a fini. Alors voyons si tout est bien réparé.
besoin de me doucher avant le concert. Merci la patte patrouille, je vais pouvoir arroser mes pommes de terre. Quand vous avez une réparation, il suffit de nous appeler. Je dois y aller. C'est parti pour le concours de talent. Alors bonne chance! C'est pas grave, Marcus. Tu n'es pas obligé de chanter, tu sais. Mais je veux pas laisser tomber le groupe de la patte patrouille. Ouais! J'adore creuser et aboyer, jouer dans la boue et même faire le fou. Remuer la queue, enterrer mes os, te faire la fête quand tu rentres tôt. Mais en cas de problème, si t'as un souci, tu peux compter sur moi, oui tu peux. Je serai là pour toi. Faites aou en chœur. Tout le monde aboie. On forme un groupe de bons chanteurs et on fait aou en chœur. Mégaphone! Veuillez vous écarter. Je vais établir un périmètre de sécurité. Grande échelle. Gali! Galinetta! Je suis ici pour vous aider à redescendre en toute sécurité. Allez, réveille-toi, Galinetta! Je viens te secourir! Ah, Gali! Arrête, je ne vois plus rien! Trop cool! Tout le monde par ici! Non! De l'autre côté! Non, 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 attendez! En fait, revenez là où vous étiez! Je vais te sortir de là, Marcus! Cathy, comment est-ce qu'on pilote cette engin de folie? Je n'en sais rien! D'habitude, je m'en sers juste pour laver les chiens! Hé, Galinetta, tu peux m'aider? Je crois que je vais devoir me débrouiller comme un grand. Ouh, t'en as une sacrée truffe! Oh, et toi, Stella, t'en as de beaux yeux! Quelle grande bouche, Zuma! Oh, un dalmatien géant! C'est moi? Cool! Oh non! Oh! Filet! Galinetta! Tu es saine et sauve! Oh, la fête de la Grande Vallée est sauvée! Eh oh! Pas tout à fait, hein! On est coincés! Gentil, Gali! Ryder, quelqu'un doit les aider à descendre de là! J'appelle Stella. La capsule est fixée! Parée pour le décollage! Rendez-vous à la parade! Stella! Je t'écoute, Ryder. Je suis en route pour la parade, prête à réaliser mes dessins artistiques. Désolé, ça va devoir attendre. J'ai besoin de toi ici pour récupérer Marcus et Kali qui sont suspendus tous les deux dans le vide. Dépêche-toi! Prête pour un petit tour dans les airs. Stella! Marcus! Content que tu sois là. Attrape! Sans les pattes! Oui! Vous êtes sauvés! Et pile poil entre les cônes! Oui! La terre ferme! Kali! Je suis si heureuse que tu n'aies rien! La baignoire s'est détachée! Chase, ton canon à balles de tennis pour éclater les ballons. Ouf! Canon à balles de tennis! Ça marche! Faites place, messieurs, dames! Reculez! Attention!
écartez-vous. Excusez-moi. Oui, Chase, sur le coup. Merci, merci Ryder. Et toute la patte patrouille. Si vous avez besoin d'aide, il suffit de nous appeler. Nous allons enfin pouvoir commencer cette fameuse parade de la fête de la Grande Vallée. À toi de jouer, Stella. Prête pour un petit tour dans les airs. Magnifique, Stella! Allez les gars, allez l'équipe! C'est parti, foncez, tirez, marquez! Je l'ai, il est pour moi! Hop! Avec un jeu comme ça, je sens que ça va être un match génial. C'est bon, on fait une pause. C'est contre eux qu'on doit jouer. Monsieur le maire Ellinger, je vous présente les All-Stars de la Grande Vallée. Votre équipe a peut-être gagné tous les matchs qu'elle a joués. Tous les matchs. Mais ne vous éloignez pas trop du bus, mon ami, parce qu'on va renvoyer vos joueurs à l'école. Une équipe de chiots. J'espère que les chiens sont prêts, Ryder. C'est parti, les amis. Allons marquer quelques paniers. Ryder, je crois que je devrais pas jouer aujourd'hui. Mais tu t'es entraîné dur pour ce match. C'est que si quelqu'un se blesse, je vais être prêt à intervenir. Tu es sûr que c'est la seule raison? D'accord. Tu n'es pas obligé de jouer si tu n'as pas envie. Mais si jamais tu changes d'avis, préviens-nous. Écoutez tous, faites preuve d'un bel esprit sportif pendant ce match de basketball. Prévenez-nous quand vous en aurez assez, Madame le maire Goodway. Ne vendez pas les œufs de vos poules avant qu'ils soient pendus, Ellinger. Oh, ce n'est qu'une façon de parler, Galinetta. Sacrebleu. Vas-y, fonce. Ouais, oh, vite. Tire. J'arrive pas à croire que les chiens soient en tête. Je veux dire, allez les All-Stars. Tu sais ce qu'il te reste à faire. Faute d'un joueur de l'équipe de Foggy Bottom pour croche-pied. Oh non. Marcus, Zuma et Rocky sont blessés. Ils ont besoin de soins d'urgence. J'arrive tout de suite, Ryder. Bref. Écran rayon X. Pas de fracture. Oh, c'est juste une entorse. Merci beaucoup, Marcus. Bandage. Ah, ça va beaucoup mieux, Marcus. Merci. Aucun problème, Rocky. Maintenant, il faut mettre de la glace sur ta queue, Zuma, pour diminuer ton hématome. C'est bon. Enfin, je crois. Marcus, est-ce que tu veux jouer? Quoi? Moi? On a besoin de toi. Si tu ne joues pas, on n'aura pas assez de joueurs. Ryder, tu sais, je suis pas très douée avec un ballon entre les pattes. Mais on veut que tu joues avec nous, Marcus. Oui, on s'en fiche que tu sois doué ou pas. Tu fais partie de l'équipe. Aucun match n'est trop dur, car mon ami, il assure. Marcus! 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 D'accord, je vais essayer. Je l'ai! Tu l'auras la prochaine fois, Marcus. Oh, c'est pas vrai.
Allez, les terreurs! Marcus! Non! Vous avez vu? J'ai marqué un panier. Je vaux combien de points? Très beau panier, Marcus. Tu nous as fait gagner. Qu'est-ce que je pourrais faire? Hein? Courir après les feuilles, c'est parti! Chase adorerait ça! Oh, ah! Ce serait plus drôle si j'avais quelqu'un avec qui jouer. Oh. Salut, petit lapin. Tu veux jouer? À cache-cache, c'est mon jeu préféré. 1, 2, 3, 4, 5. Tu t'es caché? J'arrive! Allez, Marcus, où es-tu? Hé, il n'y a qu'un dalmatien pour avoir de si jolies taches noires aussi bien dessinées. Bon, qu'est-ce que tu fais là, caché derrière ces bottes de paille? Tu ne ressembles pas à Marcus. Salut, Maurice. Est-ce que tu as vu Marcus? Aucune trace de Marcus, Ryder. Merci, Zuma. On continue les recherches. Oh oh, on dirait qu'un gros orage approche. Hé, fais attention. Bonjour, Rocky. Tu veux prendre un bain? Non, je suis juste à la recherche de... Hein? Marcus! Oh. Ne laisse pas ces bulles de savon te mettre en boule. Ryder, j'ai trouvé le camion de pompiers de Marcus sur un sentier dans les bois. Bravo! Bien joué, Stella. Est-il à l'intérieur? Non, je ne le vois nulle part. Chase, va rejoindre Stella et essaye de localiser Marcus avec ton drone. Chase, le super espion est sur le coup. Hein? Je t'ai trouvé! Ha! Enfin, je croyais t'avoir trouvé. Ouf! Base de contrôle du drone. Ouf! Lancé! Oh! C'est quoi ce bourdonnement? Encore ces satanés moustiques. Bonne trajectoire, drone d'espionnage. Ryder, ça y est, je l'ai trouvé. Bien joué, Chase. Te voilà, petit lapin. C'est ta maison? Oh, tu es une maman. Oh non, reviens! Est-ce que tout va bien? Oh non, vous êtes coincé. Attendez une seconde. Je n'y arriverai jamais tout seul. Ryder, ici Marcus. J'ai besoin de la patte patrouille au plus vite. Je suis là, Marcus. Chase, qu'est-ce que tu fais là? On était tous à ta recherche, Marcus. Ouf! Tyrolienne, repli. Ryder, Ruben, c'est une chance. Vous arrivez juste à temps. La foudre a frappé un arbre et il est tombé sur le terrier des lapins. Un des lapins s'est enfui dans la forêt. Et les autres sont piégés au fond du trou. Chase, va chercher le lapin perdu. Ruben, démarre ta pelleteuse. Marcus, cet arbre est encore en train de brûler. Tu sais quoi faire? Prêt pour un rouf-rouf sauvetage. Rouf-rouf. Canon à eau. Super travail, Marcus. Ruben, il faut que tu soulèves cet arbre. Ruben, mets toujours la gomme.
pouvez sortir, les lapinous. L'entrée est dégagée. Hein? Tout va bien, petit lapin. Oh. Alors, pourquoi t'es parti, Marcus? Parce que je gâche toujours tout. Même votre match de volleyball. Et je vous ai entendu dire que j'étais ridicule et maladroit. Mais On n'a c'est jamais pas dit ça. ça. On n'était pas en train de parler de toi. On parlait du méchant dans l'épisode d'Apollo, le super-héros. Sans toi, mon cher Marcus, la patte patrouille ne serait plus la patte patrouille. Hurrah pour Marcus! Lance à incendie. Le popcorn vient dans ma bouche, pas sur mon nez. Je préfère ça. Du popcorn? Mieux vaut aller voir de plus près. Wow! Les braises ont tellement chauffé ces épis de maïs qu'ils éclatent. C'est mauvais signe. Marcus, à toi de jouer. Aucun souci. Canon à eau. Bravo! Oh oh! Encore du maïs qui éclate. Là-bas aussi. Oh! Y a quelqu'un? Ouh, c'est ce qui s'appelle avoir du maïs jusqu'aux oreilles. Je me suis transformée en pop-chien. Galinetta! Galinetta! Oh, Ryder! Ma poulette s'est perdue dans le labyrinthe de maïs! Il faut la retrouver! Ne vous inquiétez pas, on s'occupe de tout. Ici, Chase. Chase, Galinetta s'est égarée dans le labyrinthe. Utilise ton drone et tes lunettes infrarouges pour la retrouver. Sinon, elle risque d'être ensevelie sous le popcorn. Quel popcorn? Tu comprendras quand tu m'auras rejoint. Chase est sur le coup. Oh là là! Si ce gros tas de maïs est encore fumant, c'est qu'il doit rester des braises à l'intérieur. Écarte-toi, j'arrive. Merci, Ruben. Je n'aurais jamais pu manger autant de popcorn, même en regardant des films. Une braise. Tu vas voir. Canon à eau. Je m'inquiète beaucoup pour Galinetta. Dès qu'elle mange un peu trop de popcorn, ça lui donne des gaz. Ne vous en faites pas, on va la retrouver. Chase? Je m'en charge. Ouf. Drone. Lancement. Retrouvez ma petite poulette adorée! Je ne vois que du popcorn. Des tonnes et des tonnes de popcorn. Ça y est, je l'ai repéré. Oh, le drone a perdu la trace de Galinetta. Mieux vaut que tu entres dans le labyrinthe avec tes lunettes infrarouges. Chase est sur le coup. Où peut-elle bien être? Lunettes infrarouges. Je la vois. En avant toutes. Je l'ai trouvée. Beau travail, Chase! Atchoum. Et ses plumes aussi. Ne la perds pas de vue! Compris. Allez, Galinetta, suis-moi. Courage, la sortie n'est pas loin. Galinetta! Oh, ma chérie! Qu'est-ce qu'on dit, Galinetta? Ces émotions ont dû te retourner l'estomac. Oh, coquine! Maman, viens avec toi! Ryder, la fête du maïs est gâchée. Il y a du popcorn partout maintenant. J'ai une idée. Que diriez-vous d'avoir dans votre labyrinthe des stands de popcorn pour la fête du maïs? Oh, ce serait parfait. Voyons voir. Ruben, peux-tu utiliser ta pelleteuse pour rassembler tout le popcorn éparpillé et nous, on va le mettre en sachet.
Le labyrinthe est dégagé et le popcorn est prêt à être distribué. Toutes les braises sont éteintes. Plus de fumée nulle part. Merci les amis. Merci Ryder. Tout le plaisir est pour nous. Quand le maïs menace d'éclater, il suffit de nous appeler. Est-ce qu'on a le droit de goûter au popcorn? Je crois qu'on l'a bien mérité. Ça, c'est bien vrai. Vous avez fait du bon travail. Délicieux. C'est impressionnant de voir comme les grains de maïs gonflent quand on fait du popcorn. Eh, ça va pas, Chase? Tu as l'air d'avoir mal à la gorge. Non, je suis juste un peu enrouée. On dirait que tu es en train de t'enrhumer. Marcus, tu veux bien l'examiner? Waouh! 2 patients dans la même journée. Oh oh! Tu as de la fièvre. Tous pour voir? Chase, tu as attrapé froid et ta gorge est très irritée. Pas de pièce de théâtre pour toi. Mais il te faut du repos et des boissons chaudes. Oh, mais c'est l'horreur! Je veux dire, c'est la vedette de la pièce! Comment donner une représentation du roi Arthur sans roi Arthur? Un autre chien pourrait peut-être remplacer Chase. Excellente idée! Marcus! Moi? Il n'y a que toi qui puisse sauver le spectacle. Mais... Tu connais les répliques. Pour ce qui est de la couronne, elle est à ta taille. Mais je n'ai pas l'étoffe d'un chevalier. Chase a dit que tu l'avais aidé à apprendre son texte. Allez, Marcus, tu vas y arriver. Oui, pour moi. Chase, tu devrais rentrer au show. Cathy s'occupera de toi. Je pourrais même pas voir la représentation. Ne t'en fais pas, Chase. Ryder a toujours un plan. Soyez tous les bienvenus. Hé, Chase! Ryder? Je me suis dit que peut-être tu aimerais voir la pièce. Tiens, regarde. Mais sans plus attendre, je vous présente le roi Arthur et la patte patrouille de la table ronde. Il était une fois 5 braves chevaliers. Je suis Messire Groslow. Je suis Messire Plongelot. Je suis Messire Gratelot. Là, c'est bon. Je suis Milady et Milo. L'éminence grise des chevaliers était le plus brave soldat du royaume. Le plus brave soldat du royaume. Marcus, qu'est-ce qu'il y a? Je peux pas, je suis nulle. Je me suis plus souvenu du tout de mon texte quand j'ai vu le public qui me dévisageait. Ne t'inquiète pas, je vais te le souffler. Oh, d'accord. Et je suis Arthur. Et je suis en voiture. Oh non. Non, je suis Arthur. Oyez, braves gens, le trône de la princesse est vide. Vide, vous dis-je. Oyez, braves gens, le drone de la princesse a une tige. Le trône de la princesse est vide. Il est vide. Qui viendra sauver la belle princesse? Tu vas y arriver. Ne craignez rien, belle princesse. Arthur et la patte patrouille de la table ronde allons vous délivrer. Bravo, Marcus, bravo. Bravo. Contemple cet os. Il a l'air délicieux. C'est lui qui saura le dégager du rocher et deviendra roi. Oyez la princesse. Ne craignez rien, belle princesse. Vous êtes libre, belle princesse. Youhou! Bon travail!
Marcus! Bravo à vous tous! Vous êtes super!